Contra eso difícilmente podemos prevenir cualquier cosa. Se va a desasolvar. De hecho, se estuvieron haciendo desasolves previo a la temporada de lluvias en diques para ampliarles la capacidad. Créanme que si eso no se hubiera hecho, los diques se hubieran desbordado. Y también se hicieron desasolves en cauces de arroyos, en las sequías, y eso mitigó un poco el asunto. Desgraciadamente, cuando trae mucha fuerza el agua y arrastra todo, ahí sí taponea. Pero ahí donde vivimos nosotros, nunca hicieron una limpia ahí en el arroyo y todo eso. El puente se cayó y les avisamos a ustedes que estaba tapado. Yo tuve conocimiento con agua de que estaba trabajando en ese cauce. No fue nadie para allá. Yo vine a traerle las fotos. Ese puente se cayó y todo. Estaba ya caído el puente antes de que pasara eso. Por eso también. No, ya había un socavamiento en la curva. Y pedíamos nosotros que nomás lo abrieran, no que lo hicieran, nomás queríamos que lo abrieran para evitar esto. Para que no brincara el agua para acá, porque llega el agua con fuerza y tal puente, entonces lo que hace es salir para donde nosotros vivimos. Si van a arreglar el puente, pues necesitan arreglarlo, poner una barda desde el eje hasta el puente que van a hacer. Porque de hecho ahora se desbordó desde arriba. Ese puente tenía mucha salida, porque yo tenía mucho tiempo viviendo ahí con mi mamá en la colonia y nunca se inundaba así. Sí, no. De hecho, tengo 29 años yo y una vez se inundó, una vez en 29 mire, años. desgraciadamente el agua es muy caprichosa. Hay veces que puede llover mucho en una zona y no pasa nada. Pero es que, por ejemplo, en puntos específicos se concentra el agua, empieza a arrastrar y a agarrar fuerza, y ahí es donde causa los daños que es que, por ejemplo, tapan más adelante y dejan el problema claro. Si van a tapar, es mejor abrir buen camino, no tapar. No, yo lo entiendo. O sea, de hecho, sí es una... Créanme que la infraestructura pluvial de Juárez es escasa e insuficiente en general. Afortunadamente, con agua ha habido una buena coordinación conjunta de aguas y obras públicas aquí en el municipio. Y créanme que por primera vez yo veo que con agua le cayó el 20 y está apoyando, y hay estudios serios para hacer ya obras de mayor alcance. Inclusive los criterios de diseño que está estableciendo CONAGUA para esta infraestructura son estándares muchísimo más altos de los que actualmente tenemos, o de los que se hablan. Ahora hablando de Conagua, van y arreglan los de la punta de agua porque hay fugas y ahorita va todas las calles todas hoyos, o sea, hasta que parece zona de guerra ahí, ¿eh? Sí. Ya pasa uno tiene que... Ahorita, ¿en qué forma nos podrían ayudar para limpiar ahí todo eso? A ver, Porque nomás van una hora y se van. O sea, No, y ponernos de acuerdo ahorita que si para la 1 no llegan a limpiar, nos vamos a tapar la carretera hasta que lleguen. Fumar marihuana los jóvenes que matan. De verdad que sí. Ahí no tienen todos fundados las casas. Hay algunas vecinas que se quejaron que porque los trabajadores en vez de trabajar se dedicaron a buscar todo lo que les servía, inclusive cables, y estaban con el cobre desbaratándolos ahí sentados en vez de primero el trabajo. ¿De dónde era? Los que estaban limpiando. Ya ven que andaban de bacheo y de muchos... es que nomás es una hora lo que van, no van a trabajar o esto y lo otro. Necesitamos que limpien. Ahora también una vecina, oigan, le doy una cajita de cigarros, venga primero a mi casa, y ahí van. Oigan, le doy para las uvas, venga a mi casa, y ahí van, ya todos los demás. Y ahí no, de conmigo se pasaron hasta allá, hasta 3 casas, porque la señora les prometió para las uvas y le iban a sacar todo. No, pero es que ellos andaban viendo los muebles. O sea, lo Cuando que fueron a sacar buenos muebles, ellos ahí se enfocaban en eso. Y en toda la calle, lo que es la calle Arroyo Norte, está todo el basurero todavía ahí. Todo el basurero que nos dieron, hasta ellos mismos saquen todo lo que haya, lo sacamos y todavía está ahí. Más aparte de lo que todavía seguimos sacando y todavía está ahí. Nos vamos a estar pendientes y vamos a supervisar sobre todo cómo se ejecuta.